Oye Shadow. Hola, ¿qué pasa? Gumball y Penny, mis vecinos al lado de la habitación, hacen mucho ruido. ¿Qué me estás diciendo? Estoy diciendo que ellos dos pusieron una música romántica, pero la música está con volumen alto que no me dejan dormir. Tranquilo, los voy a decirles que rebajen el volumen de su música romántica. Listo, ya les dije, ya rebajaron el volumen, ahora ya puedes dormir tranquilo. Muchas gracias. No puede ser, me olvidé decirles que sabe ver ruidos extraños en la noche. ¿Qué es ese ruido? Gumball, ya me estoy asustando.